Inuugujoq. Arfininngornermi qularinngilara arsaattorpassuit massakkut nuannaffigalugit pisut ilai aliasuttut aamma qularutigigunanngilara. Taamaammat unnummut eqqissiivilluta inuit akornanniilluta Facebooki ammaleriallariga eqqarsarlunga. Okay, pissanganarsilaarsimavoq kina kalaaliua. Tassami aqaguugut neriorsuutigigakku itinerusumik pulaffigissallugu Inuit Ataqatigiit eqqunngitsumik paasissutissiiniarsarinerat. Aluukkut arfininngornermi tikilluaritsi, arfininngornikkut unnuppoq, massakkut aqqaninngulerpoq. Suminngaanniit malinnaanersusi, taggerisinnaavusi, allaat Naalakkersuisut taggersinnaavasi, immaqa soqutigissavaat, aamma Inuit Ataqatigiit, ja, kikkut tamarmik taggerusukkussigit, malinnaatinniarisigit. Aluukkut tassa Sara Mine Fly, Danmarkimi malinnaavoq, Carl Palacio Fontaine, aloortitsivoq aamma Christian Pilblad Jeremiassen, alai Nuummiit, Alfred Rasmussen, Kubik Samuelsen Nuummiit, Sisimiuni assaat aamma amerlatsippusi, tassanngaanniit takkussuuterisarput, immaqa videoannguaq piariilersoq. Aluukkut, halai. Qernertunnguaniit Isak Møller. Aluu Pilutaq, qaa unnussuarni liverit. Yes. Takuuk, siullermik una Tujuuluk innersuukkusuppara pisiarisinnaagussiuk maani aamma pisiassaapput Nuummi. Sooq unnummut atornerpara? Atorpara tunngavigalugu tapersersorlugu aamma takutikkusukkakkit, uani Aka Hansen qujaffigilaarusuppara uuminnga imaattumik sanatitsigami pingaaruteqartorujuugami aamma nunap inoqqaavinut allanut tapersersuinissaq aammalu minnerunngitsumik kalaaliussutsimut tulluusimaarsinnaalluni aamma ukua suliniutigisimasaat uatsinnut aamma takutartuulluta iluaqutaagami. Taamaammat imaannaanngitsorujunnik suliaqarsimanerat taperserniarlugu neriuppunga makkuninnga ilissi aamma pisiortorusussinnaassasusi. Nalinginnaasumik innersuussineq ajorpunga pisiassanik assigiinngitsunik nunatsinni. Kisianni una kina kalaaliugamut tunngaviusorujorujuuvoq nunasiaataajunnaarsaanissamut, tassa tuluttut decolonize. Ullumikkut sammisassara allarujuunngikkaluarluni, kisianni tassani tunngalaaruarluni, kisianni imatut immaqa taapallalaassavara. Kina kalaaliuga oqallisiginerani malunnartorujuugami kikkut nunasiaataajunnaarsaanerniarsut, kikkullu qallunaanngorsaarusunnersut, assimilering. Tassa imatut paasisaqartillugu naamik naammattarluta ajortuliorsinnaanngilagut. Taava pisinnaatitaaffiit arlalippassuit, Bjarne Aqqalu Biilmann Hjortborg, Nuuk, how are you? Pelle Broberg. Sisimiormioq Nuummut aqqusaalaartoq, torrak. Severina Augustussen. Nå, takussavissi. Unnummut pulaarujoorama. Tassanngaannaq oqarfigitikkama, takuiuk naalakkersuisoq imatut allattooq. Eqqarsarlunga sunaana. Massakkut takutilaalerpara Facebookimut tassunga kommentarimut pulallunga qupperneq tamaaviat malinnaavigaakku. Aana ilissi takusinnaanngorparsi tamaaviat. Aamma videotaa ikkussaa. Tassuunalu kipiteriasaarlugu. Ataanilu takugussiuk tunngavilersuutaa, haa? Naleraq una oqartoq testerisassaagut, DNA-mut tunngavoq. Taamatut peqarpoq. Massakkut tamaviisa malinnaasuususi nalussanngilarsi, Inuit Ataqatigiit aamma massakkut malinnaasut nalussanngilaat, kikkut tamarmik nittartakkamut alakkartersinnaavaat oqaatsit tamaavimmik oqaatigineqarsimasut Naalakkersuisut utoqqatserpunga Inatsisartut nittartagaanni. Kisianni nalornissannginniassagassi aamma taasinnaavara tamaviat uanga ersarinnerusumik anginermik pigivara. Taamaammat una Naalakkersuisup puuppassaaraluni eqqunngitsumik paasissutissiinera innuttaasunut Facebookikkut takutitsiminerluni tamaviat takutinniagaaraluunga takutissavara massakkut. Taava kingorna aamma tullia takutikkumaarpara. Taava qanoq eqqunngitsiginersumik ilissi nalilersulaassavarsi Naalakkersuisup ikkussaa. Aana Jens Frederikip apeqqutaa tamakkiisumik Jensip akissutaa ilanngullugu. Jens Frederik. Qujanaq siulittaasoq, aamma qujanaq Jens Napaattuup saqqummiussarnut. Tassa uanga paasilluarsinnaavara inuit immaqa paaserpianngikkaat imaluunniit paatsiveerunnarilaaraat una oqallisissiaq. Kisianni isumaqarpunga aamma taanna illit maannakkut allatut saqqummiukkit. Tassa kippareqqissaartumik saqqummiunngilat, naaperiaanissamut oqariartuuteqarputit, saqqummiuteqqaarmat una taamaannginnami. Uanga nassuerutigissuara nalornileraluarnikuuvunga, oqallissaarummi tunngavilersuummi allaqqammat, issuaavunga, angajoqqaavit arlaat nunatsinni inunngorsimappat, aammalu taakkua angajoqqaavini ataaseq nunatsinni inunngorsimappat, taava ilimagissavat illit kalaaliugavit. Taava uanga nalornisorujussuanngorpunga uanga imminut tunngatillugu. Taamaammat taanna oqallinneq tassani pingaaruteqarpoq, kisianni isumaqarpunga aamma pingaaruteqartoq naqissusissallugu ilumut DNA-mut geeninut taava tunngasimavoq, ilaa. Qummu qujanaq, akissuteqassaaq oqaaseqartoq, takanna. Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, qujanaq, ilaa, tassa takineruunngilaq, ilumoorpoq, DNA-mut tunngassuteqarpoq. Aamma procentia qanoq nikitigigaluarpalluni siumut oqaaseqartuut inissiffigisaa. Tassa taanna nalilersugassarput qanoq inissisimaffiusinnaanersoq. Ilaa, uagut pingaartittorujussuuarput aamma ilaasa oqaatsit uniffigisarmassuk. Qallunaatut oqaaseqaraluarpalluni allamiutut oqaaseqaraluarpat. Tassunatigut nunap inoqqaavisa kinguaavinik inissisimappat, uagut taakku uniffiginavianngilagut. Sakkuupput inerisaqqinneqarsinnaasut. Taanna naleqartitatut inissillugit inerisaaffigeqqissinnaavagut. Kisianni aamma ilaa isumaliortarami taanna nunatsinniissinnaajunnaassasallutik. Kisianni kina kalaaliugatta inissikkutsigu innuttaassusermut isersinnaanngussapput. Soorlu qallunaat innuttaassutsimi nunat allaninngaanniit iserfigineqarami qaammat ukiut qulaaluat atoqqaartarpaat. Misileqqaartarpaat, misilitsinnissaq qallunaat oqaluttuarisaaneraat 1600 kingumut ilisimalersimaneraat. Taamatullu pinerluuteqarsimassanngitsut, aamma ikiuutitorsimassanngitsut ukiup affaa sinnerlugu. Piumasaqaatit imaaginnavittarput, taanna oqallinneq aamma allamiippoq. Taamaammat begrebit, qulequttat, oqaatsit atukkagut, aap, toqqammavilersornitsinni amerlasarput. Kisianni tamarmik immikkoortillugit eqqartugassaapput, nalilersugassaapput. Kisiannili uani kinaassuseq uagut immikkuullarissumik nassuiartuagarput, isumaqarpunga siumut ersarissorujussuarmik oqaaseqartuata uani oqalugiarnermini saqqummiukkaa, taamaammat una sukumiingaartumik tulluusimaarluta misigisimalluta nersualaartariaqarlugu maanga qaqigama misigisimasunga. Paasinartunngorlugu kipparissorujussuarmik oqaluttuarivaa, suna pineripput. Aammali inatsisitigut toqqammavii aamma nassuiarpaat. Uagut utikajaarnikuusagut, nassuiartaarnikuusagut, immaqa toqqammavilersulaartarnitsinni nammineq isumaqarnitsinni aseruilaartarnikuugatta, kisianni maannakkut qalipaasersorpallaarnagu suna sinaakkut taava pineqarmat ersarissorujussuanngorpoq. Taamaammat nunap inoqqaavisa kinguaavinik aallaaveqassaaq, taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Maluginiarussiuk akissutaa apeqqutaa immaqa siulliukkaanni. Apeqqut aallaaveqarami Jens Napaattuup nersualaarinnikkami Kuno Fencker-imut siumut sinnerlugu oqaaseqartuinut. Ersarissorujussuarmik nassuiaramiuk kinaassuseq. Inatsisitigut illersugaanerput kinaassuseqarnissatsinnut ILO 169 malillugu. Taava Jens Napaattuup taanna taareerlugu, Jens Frederikip paaserpasillugu ilalerpaa, taava tassunga tunngasimavoq, Taava Jensi akivoq aap, ersarissorujussuarmik Kinanut tunngasoq Siumup saqqummiuppaa akunnattuungassaajuffigiunnaarlugu. Nersualaarlugulu aamma. Ila Naalakkersuisoq Peter Olsenip uani kipititsilluni tunngavilersuutaa peerlugu eqqunngitsumik paasissutissiinera tupinnalaartorujorujuuvoq partiilersorneranut. Inuiaqatigiit sinnerluta naalakkersuisoq Naleqqamut eqqunngitsumik paasitissiilluni Jens Napaattooq Inatsisartuni ilaasortaq nivinngarniarsarigaa tunngavilersuutaa piiarlugit kipitillugu tupinnartorujorujorujuuvoq. Taava naqissuseqqinniaannarlugu qanoq eqqunngitsigisumik Peter Olsen, naalakkersuisoq Peter Olsen paasitissiinera. Apeqqutit tullia takusinnaavasi allanik apeqquteqartoraluarpoq aatsaannaq. Jens Frederik apereqqimmat aamma taassuma pigivagut Maria Simonsenikkut tamarmik apeqqutaat akissutaallu tamarmik aqagu takutikkumaarpagut. Aana Jens Frederik Nielsenip apeqqutaata aappaa. Ila apeqqutaa aappaa tigusinnaappagu naalakkersuisup aana apeqqut aappaa. Jens Frederik Nielsen, Demokraatit. Jens Frederik, takanna. Qujanaq siulittaasoq, aamma qujanaq Jens Napaattuup nassuiaanernut. Tassa illit nammineq oqaatigivat aamma tappikanngaanniit Siumut ersarittorujussuarmik nassuiaraa. Aamma soorlu malunnartoq paasinarnerulilaartoq aamma Inatsisartuni ilaasortanik amerlanerusunik. Taamaammat immaqa aallaqqaataani ersarittumik nassuiarneqarsimasuuppat, naaperiaasinnaanermut oqaloqatiginnissamik anersaaqartoqartuuppat, immaqa paatsoornerit ikinnerussagaluarput. Una Kiinanut tunngasoq naqissuserakku qujanaq. Tassa uanga isumanni uaniippoq Kiinanut tunngappat aallaqqaammut immikkoortiterisariaqarpugut. Kikkut Kiini pigivai, kikkut Kiini piginngilai. Uanga ataataga maanga nunamut pivoq 10-nik ukioqarluni. Taanna aallaqqaammut immikkoortinneqartariaqarpoq. Taava uagut kiineqalaartut kalaallinik naqissuserneqarutta kalaaliusutut, taava kingusinneq aaqqissorsinnaavarput uanga ataataga assersuutigalugu kalaalinngortillugu. Tassa taamatut paasivara, kukkuguma nassuiaqqilaariuk. Apeqqummi qujanaq, akissutissaq oqaaseqartoq, taanna. Jens Frederik Nielsen, Demokraatit, qujanaq. Aap, ilumoorputit, Siumup vinkilata atorlugu saqqummiussaa paasinartorujussuanngorlugu saqqummiuppaa. Uagut saassutaaritittaratta sakkortuumik oqaaseqarpallaaraangatta allamiuluartutut inissittaratta immaqa mianersorpallaartarnerput aamma peqqutaasinnaavoq. Taava aamma oqallisissianngorlugu saqqummiupparput mianersortunnguamik inuiaqatigiinnik uani partiit qinigaat tamarmik nalilersuiniassammata nammineq isumartik naapertorlugu kina kalaaliua. Isumaqarpunga tassani Siumut paatsuugassaanngitsumik. Nuannersorujussuarmik ersarittumik saqqummiukkaa aap. Uagutsinnut nuannaarutaavoq. Aammalu procentimininnguamik Kiinimut peqaraanni aamma kalaaliusinnaaneq isummereernera sapiissuseqarneruvoq. Taamaammat taanna apeqqutigisat aap inissisimavoq. Qallunaat taamareerput, udenlandsdanskereqarput allaat nunat allaat najugaqartut qallunaat, tassani aallaavigisarpaat namminneq toqqammavigisartik. Ataatat imanut anaana qallunaajuppat, taava kinguariippatit taava qallunaajuvutit, Danmarkiminngaanniit nuukkaluaruilluunniit qallunaanerit kataqqissinnaanngilaq. Aap nalunaarsuissaagut, qallunaat nalunaarsuisarput, nammineq qallunaat nalunaarsornerat atorpat CPR-nummer. Uagut nammineq peqarluta inissisimalissagut nalunaarsorneqarsimalluta inuiaat kalaallit nunarsuarmi aamma piupput. Nammineq nalunaarsorsimasut, nammineq pisinnaatitaaffeqartut, nammineq naalagaaffinngulerneq taasiumaartut, nunarsuarmi pisinnaatitaaffeqartut ineriartortumik takunngitsoorneqarsinnaanngitsut nuna qaqortoq eqqissinerup nunaa. Massakkut ajoraluartumik unnukkiartornerani Siumup oqaaseqaataa tassa Kuno Fencker saqqummiussaa massakkut tamakkiisumik takutissanngilara. Kisianni uani takutinniarlugu aqagu Inuit Ataqatigiit nazistiuneraarsimasut nalunaarsuerusuttunik inunnik Kiininngooq atorneqarneq ajormata taamatut aatsaat nazistiugaanni imaluunniit qanoq pisoqarsimanersoq oqaluttuarisuusaalaaginnarlugu ilakkanngunartorujorujussuarmik Inuit Ataqatigiit nazistinut saqqummiussinerat, sangutitsinerat, uagut eqqartuigutta siuaatsinnik taava DNA-testerisariaqarpugunngooq. Qajavissuit kinguaavi tusarnikuuisiuk? Kinguaavi. Qanoq ilillusi nalussannginnassigit kinguaaralusi? Ima siuaaralugit taakkua. Imaluunniit qanoq? Ila Naleqqamiit ersareqqeqqissaamik uagut oqaatiginikuugaluarparput. Aamma ikkukkumaarpakka aqagu takutikkumaarpakka. Ersaarissumik inissinnerput tassani. Taamaammat naalakkersuisoq Peter Olsen. Uanga tupigisorujussuuara siorna Inatsisartut qulaaniit taamatut oqaluuteriarlugit. Massakkut Facebookikkut eqqunngitsumik paasissutissiinera. Partii illersorniarlugu. Allaat ima sakkortutigisumik illersuiniarsarivoq. Naalakkersuisut siulittaasuat siuninnguanniippoq kina kalaalua pillugu naggasiilerama. Ataasiarlunilu naalakkersuisut siulittaasuat toorsinngilaq naqqinniarlugu Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiit sinnerlugit oqarmat Naleraq pineqanngilaq nazistiunerarsigama. Ila utoqqatsipajunngilluinnarluunniit sanilliussigami. Naleraqoruna pinngikkaa. Naleraq nazistiuneqanngilaa. Okay, taava oqaaseqarpunga oqarlungalu ingerlateqqikkumaarpara Canadamiunut, ICC-mullu ilaasortanut. Taamatut nalunaarsuisarnerat pisinnaatitaaffigisaat nazistit ilaarlugit iliornerusoq. Tupinnartorujorujuuvoq taava massakkut naalakkersuisoq Peter Olsen. Facebookikkut naalakkersuisut siulittaasuulluni tassani isumminngitsoq ikkussigaluarmat kipititsilaarluni isumalersuiniarluni. Aamma qularutiginngivippara aqagu takutitsileruma Jens Napaattuup qanoq akisimanersoq Maria Simonsenimut. Aamma Agathe Fontainimut qanoq akisoqartarsimanersoq. Isumalersuiniarsarisimassammata. Taava tamaat takutikkumaarpara. Inuit paatsuungaqqunagit massakkut naalakkersuisut allaat eqqunngitsumik paasissutissiiniarsarimmat. Uanga unnummut una aallartiliivillugu eqqarsaraluarama Jens Napaattuup oqaluutilaarniarlugu kisianni pingaaruteqaqimmat una ilissinnut uanga takutikkiartorniarlugu aalajangersimavunga. Tupinnartorujorujuuvoq taamatut naalakkersuisut iliuuseqarnera. Massakkut takuara videot kingullermik taamaasilaarpunga. Video ikkussuutileraangakkit una nuisarami alla taavalu tammartarlutik kommentarit. Massakkut alakkartipallalaalerpakka imaattut kommentarit. Aana Nikolaj, Kasoorlakkim aperivoq: Aluu Pele, massakkut suuteqarpit Saviit Itorfiit allallu? Suuteqarpianngippugut. Suuteqarpianngippugut ajoraluartumik. Naluara immaqa paasinialaarsinnaavara. Tadadada. Akinissaa utaqqilaarlugu utaqqiisaa tulleriiaarilaassavara. Tassa una apeqqut akissavara kattornannguaq. Nungulerpunngooq kiisa aammaluunniimmi. Nå, inuttaata ingerlaannaq akivaanga, nunguliivikkaminngooq immaqa sanatitsilaarsinnaassavarma immaqa. Aap, innersuukkumaarpara sumi pisisinnaanersusi, nungutsiliivikkamigooq, taamaammat tulliani torrallaalaarumaarpugut. Aa, allassinnaavusigooq. Aka Hansen, Instagram imaluunniit Facebookimi nassaariarlugu. Taava tassani torrallaasinnaassaasi. Tassa toqqaannaruni inuttaa allaffigiga. Soorlu oqartunga nalinginnaasumik maani nioqqutissanik ima akiginiaanni ajoraluarpunga kisianni una taama pingaaruteqartigisoq eqqarsarlunga taanna ilanngukkusullugu. Torrassuaq. Taava aap, uani Pilutaq allassimavoq, kinaana naalakkersuisut uani pineqartoq. Tassa neriuppunga ersarittoq Peter Olsen. SDIA tunuarniarli. Naamik, unneqqarillunga oqassaanga, una oqallinneq. Aamma naatsorsuutiginikuunngilarput aallaqqaammulli tamarmik isumaqataassasut. Ilaasa aamma tunngavilersuutigivaat paatsoorsimamikku isumaa. Tassa una ILO 169 immaqa atuarsimanagu inissisimaneq. Tassa pisinnaatitaaffigut. Allaammi inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu oqariartuuteqartuarput uani paasisimanngivillugu ILO 169 malillugu pisinnaatitaaffeqartugut kinaassuseqarnissatsinnut allat akuuffigisinnaanngisaannik. Ila, allaat tamakkulerisut taama qaammaassakitsigippata tupinnarpallaannginnami immaqa atuarsimanngikkaanni aamma politikerit tassunga inissittoortarnerat. Kisianni uani soorlu Demokraatini apeqqut aappaamik takutitanni Jens Frederik paaserpasikkamiuk, nå. Ila siullermik uunga inissikkutta. Taava sangusussaagami aamma aqagu takutikkumaarpakka tunngavilersuutiginikuusakka ersareqqeqqissagaluartut kisianni tassa Inuit Ataqatigiit tassani siuttuupput akerliusunut naamerluinnaq kalaallit kinaassuseqassanngillat. Innuttaassuseq aatsaat avanerujussuaq eqqartorumaarparput tunngaviusumik inatsimmi suna tamaviaat uninngatinniarpaat. Paasinngivillugu uagut massakkut eqqartugarput massakkumiit tunngaviusumik inatsinissamut atuutsilernissatut tungaanoortussaavoq. Tassanngaanniit allarujuugami. Alluitsup Paani Pavia Stark malinnaavoq. Tikilluarit Lars Petersen Upernavimmiit. Aana isuma pissanganalaartoq. Siunissami Inatsisartut kun kalaallisut oqalullutik. Tassami. Tassami. Nå, sumut killippunga, tammarpunga. Kommentarit tulleriiaateriaasaapallapput. Inummiippoq namminiussuseq, yes. Taamaalluinnarpoq, ila eqqumiik, qallunaat akuugaarujussuupput qangarsuuanili, suu. Suu. Taava una, soormi taamanili, ilavamik nassuiaanngilatit. Tassa aana pissanganalaartorujuk. Inatsisartuni oqaluuserisassanngorneqarmat massakkut takutikkusuppara. Taamani. Saqqummiussimasoq. Nuuk. Au, tassaniusimanngilaq. Upernakkuusimava? Forårssamling 19. Nauna. Nassaanerlunga ajuleqqavara massakkut. Nå. Tunngavilersuut qiviaraanni suliareqqaarakkuli taamani allappara. Tunngaviat tamaviat pisariaqartitaat Inatsisartuni ilaasortat nammineerlutik paasissutissiissutissanik piniarniarunik qanorsuarluunniit iliuuseqarsinnaagamik. Taamaammat una immaqa takutilaaraanni oqallisissiami oqaasertai tamaasa. Tadam. Uani tunngavilersuummi ersarittorujorujorujorujorujuu. Isumaqatigiissut nummer 169, ILO-p isumaqatigiissutaa, 1989-imeersoq. Taavalu taassuma qaavatigut, taaguut kalaaleq atorneqartarpoq inuit oqaluttuariniarlugit. Danskit naalakkersuisuisa oqariartuutigisartagaanni. Tunngavilersuutinniip tassani. Annerusumik ujartortariaqanngilagulluunniit. Kisianni taava. Una qiviaraanni. Aamma 2015-imeersoq. Aamma danskit naalakkersuisuineersoq. Taava takuneqarsinnaavoq: Ministeren bedes definere, hvem der tilhører det grønlandske folk. Taava ataatungaani ila aamma aajukua sisamaappunngooq inuiaat, Kalaallit Nunaanniittut etniske grupper taamatut taallugu, tassa sumiussutip sisamaappunngooq. Kalaallit, inughuit, tunumiut, aammalu danskit. Ilumooqqissaanngilaq taannartaa. Kisianni taava siullertut oqaatigivaat erseqqissumik nalunaarutigineqarneq ajorpoq inuiaat suunersut. Taava uani aamma akissummi statsministerip akissutigisimasaa apeqqut nummer 16 L 128 suliarineqarnerani 21. april 2009-meersoq det grønlandske folk pillugu aammalu notaateqarluni 2004-ernisaasoq, tassa ilanngussaq 7 Grønlands Dansk Selvstyrekommission betænkning 2008-meersoq. Aamma ingerlateqqippaa ataani inuiaat kalaaliusugut. Tassunga atatillugu Danmarkimut ILO 169 atuutilerneranut naalakkersuisunit ilalerneqartoq naqissuserlugu kunngeqarfimmi inuiaat nunap inoqqaavi ILO 189 malillugu ataasiinnaasut, tassalu nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanni imaluunniit inuit. Taava ingerlateqqippaat aammalu Højesteretip, tassa qullersaqarfiup Danmarkimi eqqartuussivinni 28. november 2003-meermat, taakku tassa Thule stammen taamatut taagamikkit, kisianni stammiunngitsunngooq, inuiaajunngitsoq immikkuullarissut, iluani saniatigulluunniit imatut allaqqasoq: Ved siden af det grønlandske folk som helhed, jævnfør ILO-konventionens artikel 1, stykke 1. Tassa una isumaqarpoq kingulleq, at Thule-stammen ikke udgør et stammefolk eller et særskilt oprindeligt folk inden for eller ved siden af det grønlandske folk som helhed, jævnfør ILO-konventionens artikel 1, stykke 1. Tassa imatut isumaqarpoq uteqqissavara. Inuiaanngooq kalaallit tassaapput nunap inoqqaavi nunatsinniittut ataasiusut. Taava immaqa uterfigeqqilaaraanni sooq paasitissiisimanngilagut, iluamik paasitissiisimanngilagut, meeqqeriviunngilaq Inatsisartoqarfiguna, Inatsisartut sulisussaapput inuiaat tamarmik sullillugit, siunnersuuteqarutta atuartussaavugut sumut tunngasoq, qasseriarluta uagut isummertarnikuuvugut aalisarnermut, nunalerinermut, inuussutissalerinermut, meeqqerinermut, ilagiit sinniisaa pillugit, peqqinnissaqarfimmut, ilinniartitaanermut, tassa tamarmik taakku pulaffigisarpagut sunaana pineqartoq. Maanna tassa uagut Naleqqami taamaasisarpugut, ilaatigut kukkusarpugut, aap, Tassa taama takusarparput, naqqittarpagut taava oqariartuutigut, paasigaangatsigit suna eqqortuunersoq. Uani taamatut pisoqanngivippoq Inuit Ataqatigiinniit, allaniilluunniit, taamaallaat Demokraatit siuttuat taamatut oqarpoq, uu, okay. Paasinnerusaarpunga uunga. Så, tupinnalaartorujuupput ilaa taamatut inissisimanerit. Uu, aamma puigoraluarpakka kommentarinaas malinnaaffiginiarpunga immaqa ukorsi unnuaannaavoq sunaaffa piffissaqarpisi live-imut. Aamma 76-iinnanngorsimavugut. Malinnaasut. Naleqqami malinnaasoqarpoq uanga nittartaganni aammalu YouTube-ikkut. Ja. Karnas Kuitsi ilumoorluinnarpoq taamatut. Kilaasi Møller una qaritaa ilumoorluinnartoqarpoq, qanoq assimilereqqatigisimanerput eqqartulaagassaavoq aamma, tassa ilumoorluinnarpoq. Aap, sanatitsivusi nassilaarisi, aap, tassa, taakku sanatitsinissaq tassa. Imaattulaarumaarparput. Qujanarsuaq, Kilaasi Møller una imaattorakku. Torrak. Taamaappoq. Qujanarsuaq Sofia. Hukki Ilulissanit aamma allappoq. Ja, qineqqusaarnerminni oqaaserinikuusai tamatumunnga tunngasut putallaavakka. Qinigaareeramik isummatik allanngortitinnerat aamma tupinnanngitsuunngillat marlunnik oqallit. Ja. Kina kalaaliunersoq inatsiseqalertinnata Europanut niuersinnaanerput killeqaqaa. Qanoruna? Anitsinnummi. Tassa pingaaruteqalaartorujuugami aamma tassa taanna taakkartussallugu ilaa soorlu Claudia Petersenip sapiissuseqartorujuulluni qaqinniarsarigaluarpaa una danskit puisit amiinik qallunaanngorsaalluni saqqummiinera. Aap, ilarpassuisa kusagisorujuugaat paasilluarsinnaavara, kisianni tunngavilersuutaa sangutinneqarnera uanga ajuusaarutigisorujuuara piniartununnguaq akerliliisoq. Tassaniinnginnami una kinaassuseq aamma takusinnaavarput tassunga sangutinniarsarineqaraluartoq. Claudia Petersen taamatut ila inuttut sapiissuseqartorujuulluni oqariartuuteqaraluarpoq. Soormi kalaallit eqqumiitsuliortut atorneqarpata puisit amiinik saqqummiillusi. Immaqa eqqumiitsuliortuunngitsut kisianni designerit ila. Taava ajoraluartumik sualummik Inuit Ataqatigiinneersut sangutitsipput ila Great Greenlandikkunniittut sangutitsipput piniartunnguup saassuppai. Massakkut Inuit Ataqatigiit piniartut inuussutissaat ilarujussua peerniarlugu suliniuteqarnerat kinaassutitsinnik naqissusiinaveersaarlutik oqaaseqarfigineqarani. Ersarissumik inersuarmi oqaatigaara una kina kalaaliua pillugu naqissuserneqarnikoq ILO 169 malillugu nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffipput kinaassuseqarnissaq atorneqarnianngippat taava EU-mut niuersinnaanngilagut inuit kinaassusaat atorlugu. Takinerunngilaq. Taamaammat sapaatip akunnera tulliani Naalakkersuisunut apeqqutigisussaavara sumut killinnersut, oqallinneq sapaatip akunnera kingulliup ilutigalugu massakkut naalakkersuisoq Peter Olsen kulturilerinermut naalakkersuisuusoq tikkuartuiniarsarinera, takkuuk. Jens Napaattooruup Naleraq imatut oqarpoq, tamakkiisumik ilanngutinngikkaluarlugu. Tassa isumaqarpoq kulturimik tunngassutilik nunap inoqqaavisut, immaqa eqqaasaqariasaarpugut. Ila niueruteqarpoq aamma taakku suliffiuteqarput inuit oqaaseq atorlugu. Massakkullu akerlerluinnaanik suliniuteqarlutik kanngungalulusooq inissiillutik. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq killiffigisaat. Ila uanga aatsaat oqaatigineqartartut eqqaariasaarlugu ila marlunnik oqaqarneq tassaniippasikkami. Naleqqap Siumullu oqariartuutaat akerlilerniarlugit Inuit Ataqatigiit allaat naqissusiiniarsaripput, Naleraq oqartoq testereqqaarluta imaasiussaagut. Taasinnguamilluunniit testerinissamut oqaaseqarnikuunngilagut. Siuaagut kikkuunersut oqaluuserinikuuarput, aamma taava ersarissumik CPR-registerimiipput, assigiinngitsorpassuit tassaniikkamik siuaavut pillugit, etnicitet allaqqanngilaq, siuaavut allaqqapput. Taamaammat tupinnalaartorujuupput killipput. Nipaapputit, nippappunga. Kuupik Samuelsen makitseriarit. Suuteqannginnama unnummut ajoraluartumik. Kikkut. Sumut killippunga? Claudia malinnaavoq. Aatsaalli takulerpara. Taava Lars Jørgensen inuttut namminneq kinaassuseqarluta inissittariaqarpugut, nalunngilarput takornartat. Una takusinnaasara maanngaannaq killikkami ajoraluartumik. Ima takutilaarukku. Uani tamakkiisumik nuisippaa. Inuttut, Lars Jørgensen allappoq. Inuttut nammineq kinaassuseqarluta inissittariaqarpugut. Nalunngilarput takornartaq ernertumik statsborgerinngornavianngilaq. Oqaluffiup akorinavianngilaa inunngortaagaluarpat kalaalinngornissaa. Inatsiseqarpoq sumiuunissamut tunngasunik. Qanorluunniit uanga nammineq stolthed pigaluarukku nunanut allanut nuukkaluaruma statsborgerskabeqarnavianngilanga naalagaaffiup piumasaqaataani. Paasiuminaatsinneqartoq taanna ilumoorluinnaqqissaarputit. Sisimiuni aamma Aqqaluk Sivertsen malinnaavoq. Atu, ammukalaarlanga Regine Hammond Bech allappoq aamma aana. Illarnartumik ikkussilaarlanga una kommentari, imaattulaassuara. Claudia siulliutilaarlugu, nalugakku una unnuaannaagamiuk Danmarkimiissappat, nalunngikkaluarukku immaqa aamma oqaasertalersertitsisinnaagaluarpara. Kisianni Claudiap allataa uunga atualaassavakka. Avanersuarmiut Tunumiullu nunasiaataalersimasut kingusinnerujussuarmik imminnut kalammik taaneq ajorput. Inughuit aamma Iviit ilumoorluinnarpoq. Oqaatsitsinneereerput kinaassutsitsinnik tagginnerput. Meerannguaq kalanngortoq, meerannguaq inunngortoq, kalaalivissiortoq, inuuissiortoq, kalaaleqatigiit, inuiaqatigiit, immaqaakku taakku kalaat ataqatigiit. Inunnik immitsinnut taasarput kalanniunngitsoq. Ja tassa ilumoorluinnartortarami una, uanga soorunami tunngavilersoraangama danskit naalakkersuisui FN-imi, EU-milu, ICC-milu taaguutigisaa uagutsinnut. Immaqa isumaliorlutik uagut taamatut taagortartugut. Qangaammaalli taamatut inissinnaarnikuuneq ilutigalugu ikkunnikuugakku. Ja. Kalaaleq upivistimik paqumigaat danskinngorsaagaanermi iluatsitat. Taamagaasiit oqaraanni mamianeqaqisoq, qassaqisoq. So, ikkussilaarlanga, takussavarsi. Nalinginnaasumik takutitseqattaarneq ajoraluarpunga, politikerit allat oqariartuutigisaannik kisianni una nuannernermik. Taava uploaderujulaarpoq, takkattorninnguaq piareersaaq. Una takutikkusulaarpara. Inuit Ataqatigiit sualummik tunngavilersorniarsarigamik misigissutsinik. Meeqqat pisinnaatitaaffii. Inatsisaanngillat. Soft law-imik taaneqartarput. Unioqqutikkukku parnaarussaassanngilatit. Soorunami orniginartuunngilaq. Kisianni aamma puiugaat FN sananeq ajorpoq imminnut assortuuttunik inatsisinik. ILO 169 taakku aamma malittarisassai malillugit suliaavoq. Tassa isumaqarpoq ILO 169 nunap inoqqaavani kinaassuseqartitsineq meeqqallu pisinnaatitaaffiit ullumi eqqartorniarsarisaat imminnut aperaatinngillat. Taamaammat eqqartuiniarsarisaqattaaramik politikerit allat misigissusilersorniarsaralutik qineqqusaartutullusooq illutik kalaallit pissaanerat tunniunnaveersaarniarlugu uagutsinnut aallaavigerusunnginnermik allat tamarmik ataqqiniarsariniarnermik. Aana taava nuannersumik oqaasertaligaa Kuno Fencker Siumumiit. Taamaammat ullumikkut unnummut uanga timmiaaraavunga. Tassa kinaassusera. Illarnalaartorujuugami taanna oqariartuutigisaa. Tassa taanna paasineqanngitsoortoq Inatsisartuni oqallittuni. Naluara qaammaasakinnerunersoq, oqarnianngilanga perorsimannginnerunersoq, kisianni arlaanneerpoq isumalioramik, naamik, ukua inissikkutsigu kalaaliussuseq annaaqinavaat kalaaliunertik. Qasseriarluta oqarnerpugut inatsisitigut allaqqasoqanngilaq kina kalaaliunersoq. Tunngavissaqanngivipput ullumikkut nalunaarsuinikuunnginnatta. Inuiaat kalaallit taasitinneqartussaappunngooq, kikkuugamik taakku inuiaat kalaallit. Naamik, taanna inissinneqarpiarsinnaanngilarooq. Jo, inissinneqarsinnaavoq. Danmarkimi kikkut Folketingimut taasisarpat. Danmarkimi 1. juni kikkut taasiartortussaappat. Inuiaat danskit. Naamerluinnaq. Danskisut innuttaassusillit Danmarkimit najugaqartut. Allamik najugaqartut immikkut taasisinnaasut aamma taasisinnaallutik. Innuttaasutik taasitittussaavaat. Taamaammat tunngavilersornikuupput. Danskeq nunatsinnukarpat suli danskiuvoq, udlandsdanskeriuvoq. Innuttaassusinik peertissinnaanngilaa allanit. Nammineq kissaatiginngikkuniuk peerneqarsinnaanngilaq. Tassa imaappoq kalaalinngorsinnaanngilarluunniit nammineq piumasarinngikkunniuk. Tassa imaappoq uagut inatsisiliorutta pinngitsaalillugu, ukiut 50 maanna najugaqarnikuugavit kalaalinngorputit. Danskisut innuttaassusit, danskiussutit annaavat. Taamaasiortoqarsinnaanngilaq. Torinngitsorujorujummik Inuit Ataqatigiit, oqarnianngilanga meerarpaluttut kisianni ila inerisimanngitsumik ingerlarsorniarsarinerat malunnarami oqallinnermi. Uani aatsaat soormi ersarinnerusumik oqariartuutiginngilisiuk? Ataasiaannarnata oqariartuutigaarput. Naalakkersuisuullunga oqaatigigakku peerneqarpunga Inuit Ataqatigiinniit naalakkersuisutut nunanut allanut susassaqartutut. Sooq? Kalaallit salliutillugit inatsisit malillugit oqariartuuteqarama. Ila ataasiaannarnata una aqqusaarsinnaavarput kisianni tunngaviusumik tupinnartoq. Unnummut pulaarujoorluta naalakkersuisoq Peter Olsenip Facebookikkut ikkussaa. Tunngavilersuutiginiarsaralugu. Imatunngooq partiit allat oqarpoq, aana Inatsisartuni ilaasortaq Jens Napaattuup oqariartuutaa, nikanarsaatiginiarsaralugu, kipitillugu akissutaa tamaat taannagu. Sooq partiimut illersuiniarsaralugu akuua? Naalakkersuisoq. Uanga naalakkersuisuullunga ataasiaannarlunga liverpunga, sooq? Oqarama una ajornakusoortorujuugami, qaqugu naalakkersuisuussaanga, qaqugu Pele Brobergiussaanga, qaqutigut Inatsisartuni ilaasortaasimasutut, partiimi ilaasortaasutut oqaaseqassaanga. Taamaammat sissuernartorujuugami, taamani aamma naalakkersuisutut oqariartuutigaara sakkutuunngorsaaneq, værnepligtimik taallugu, basis militær træningimik bykampitalimmik ilinniartitsineq, tassaagami toqoraanermik inuk allat aallaaniarukku toquttussaagakku, sungiusarnermik ilaasulik. Taamaammat iluatsippara siullertut apuussara nunanut allanut naalakkersuisuullunga oqassallunga danskinut sakkutuunngorsaanavianngilagut nunatsinni. Beredskabslinje tassa taakku annaassiniarsinnaasunik assigisaanullu sakutittariaqarparsi. Iluatsippoq. Suliakka tamarmik iluatsipput allamik ilaqqinatik ajoraluartumik. Taamaammat tupinnalaartorujuugami qanoq oqassuunga. Tupinnalaartorujuugami uani ila Juno Berthelsenip Facebookianut malinnaalluni. Uanga Inatsisartuni ilaasortanut Naleqqami ilaasortanut oqaluuppassi aap. Kisianni inuinnaagaluarpoq una Juno Broberg, Berthelsen. Kisianni tupinnartua tassaagami tupigigaa Inuit Ataqatigiit qimarratiginninnerat oqariartuutigisimannut. Taavalu naalakkersuisup Peter Olsenip eqqunngitsumik tunngavilersorluni akuuniarsarineq tassani. Ila qujanartumik Aka Hansen Juno Berthelsenillu imminnut nalunnginnamik tassani paasitinneqarpunga susoqarnersoq. Tupinnartorujorujoq. Preben Storch allappoq nipaa ajorpoq soorlu vorteeq. Qanoq ippa nipinga? Allatarpassuit angummerinngitsuulaassavakka. Nok, Claudia allaqqissimavoq. Uisajunnaarpunga ullaanngulerami aap, qujanaq malinnaatittaratsigu isummersuutigullu inissaqartillugit. Tassa soorunami. Tamatigut angumerisinnaanngilakka aamma massakkut 40 minutsingajassua, arraa, 46 minutsit aallakaatitsisimanera malunnalaarpoq. Aja. Pilut Arlinnat, Iiaakkunnut nuuliu. Tassa qularutissaanngilaq arlalinni peqaratta, soorlu uani takutitsilaassaanga. Aana uagut taanikuunngilarput testerisoqassasoq. Uagut tassa Naleraq tulliuvoq Siumumut. Siumup oqariartuutaanut isumaqataagaqaagut. Taannali taaneqanngilaq Inuit Ataqatigiinniit. Naleraq kisiat taaneqarpoq. Aana Inuit Ataqatigiit ilaasortaata oqaatigisaa. Ataasinnguamilluunniit taassuminnga eqqartuinikuunngitsugut uunga sangutitseriasaarpoq. Aperiussaq siulleq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit, Pipa takanna. Qujanarlu Nivi Olsen Demokraatini saqqummiinernut. Uanni aamma eqqarsaat misigissutsit aamma assigiinngitsorujussuit puttallarput DNA eqqartorneqalermat. Uanga testertinnikuunngilanga, aamma testertinnissara pisariaqartinngilara, nalunngilara kikkut siuaarinerlugit. Taamaammat uanni mamaattorujussuuvoq, kikkut qinersissanersut taasissanersut testerilerniarutta. Nalunagu illit oqarnittut aamma kalaaliaraqartoq immaqa affarmik thailandermiut, affarmik danskit, kalaallisut misigisut, kalaallisut oqaluttut, qinersisartut. Taavalu allamik eqqaanngilara, arkæologit Ø100 immaqa matuma siorna itsarnisarsiut assaallutik paasigamikku tyskit aarianeersut. Taava nalunngilara kiap taama isumassarsiat tigoriataarneraat. Taakkua kisiisa nunarsuaq tiguassuaat nazistillu pinngorlutik. Taamaammat kina kalaaliunersoq DNA-lersornissaa uanga aamma ungasittorujussuartut isigivara. Taamaammat illit apererusuppakkit DNA-testerereerutta Kalaallit Nunaat namminersulerpat taasinerup kingorna. Kalaallit Nunaat qanoq illit takorloorsinnaaviuk? Oqallinnermi siulliulluni taasaqartoq Pipaluk Lynge Rasmussen, Inuit Ataqatigiit, DNA-testerereerutta, namminersulereerutta, illit qanoq takorloorpiuk? DNA-testerereerutta. Naalakkersuisoq Peter Olsen eqqortumik paasitissiisimagaluarpat. Taanna takutissimassagaluarpaa oqarlunilu ilaminut ukorsiinnguinaa. Aana siulliulluni oqartoq DNA-testerereerutta. Uanga ataasiaannarlutaluunniit oqarnikuunngilagut DNA-testerereerutta namminiilivikkutta immaqa naalagaaffinngorutta. Uagullu ataasiarlutaluunniit oqarnikuunngilagut DNA-testereqqaarluta taasititsissaagut. Arlaata ujarsinnaappagu uagut oqallinneq tamaviat uteqattaarnikuullugu tupinnassaaq. Oqarpugut DNA-mut tunngassuteqarpoq, geninut tunngassuteqarpoq. Oqanngilagut testerisoqassasoq, akerlianik allamik oqariartuuteqarpugut. Ila tupinnalaaq. Nå, Preben Storch una videoklip nipaa ajorami illiunngitsoq. Okay. Aatsaat takutitaara tusaasinnaavisiuk Pipaluk Lynge Rasmussen oqariartuutaa? Kommentarit utaqqilaassavakka, qulakkeerniarlugu. Pipaluk nipeqarpoq. Okay, ajunngilaq. Aatsaannga Inuit Ataqatigiinni nuukkusunnerlunga asuli oqarmat takutilaassavara qallunaatoorpoq. 28 sekunderujussuaq. Una takulaarsiuk. Personligt mener jeg faktisk også, at vi skal være færre steder end de knap 80 bosteder, som vi har i dag i Grønland. Byerne skal udvikles, driftige bygder skal bevares, og andre bygder lukkes naturligt ned. Her, der skal vi være med til at sikre, at folk bliver hjulpet ind til byerne på en skånsom måde, på en klog måde, og til gengæld, så skal vi sikre og love bedre velfærd. Qerivunga, okay. Tassa Inuit Ataqatigiinni uanga nuussinnaanngilanga qanorluunniit eqqarsaaraluaruma pitsaaneruvoq. Christian Pihlblad Jeremiassen aperivoq 1. april naamik, Folketingimi ammaanersiornermut oqalugiaatigisimasaa, una qinigaaffik. Siuliani. Naa, una qinigaaffik. Taava tupinnalaaramik kalaallinik illersuinianngillat. Folketingimi Grønlandsministeriaqarusupput. Tassa nunasiaateqarnermut utersaarneq. Taamatut ingerlatsisarnikuugamik. Folketingimi Pipaluk Lynge Rasmussen aamma oqaatigisaa aqunneqartutut iluaralugu. Ullut tamaasa Folketingimi ilaasortaq oqaloqatigisarlugu inissisimalluni nunanut allanut tunngasunik oqaluuserinerani. Tupinnalaartorujuugami ila sooq Inuit Ataqatigiinniissinnaanngilanga uanga paasigakku Folketingi nunatsinni oqaasissaqartuusussaanngitsoq Folketingimiititaqanngilagut sinnerluta takananiittussaq. Partii sinnerlugu takananiippoq aap. Kisianni nunarput sinnerlugu oqalussinnaanngilaq aallartitaq partiini takanani. Taanna Inatsisartut Naalakkersuisut suliassaraat 2009-miilli inissitaq. Uanga taanna nalunngilara. Taamaammat asuliinnarpoq takanunga inissiineq susassaqanngillat annerusumik. Naalakkersuisut Danmarkimi, Naalakkersuisut nunatsinni suleqatigiinnissaat tamassa qanorsuaq. Aluu, Pilu Jeremiassen Sandgreen. Taava tullia. Uagut nalunngilarput. Maani uanga nalunngilara. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit ILO 169 suliaasoq. Nunap inoqqaavi kinguaavilu, kingoqqisut. Uanga oqaannartarpunga inuit nunap inoqqaavi. Kisianni kingoqqisut taakkununnga pineqartarmata illersugaapput kinaassuseqarsinnaatitaallutik. Qujanartumik siornaakkunni Siumukkut taanna isumaqatiginngivissugaat massakkut Kuno Fencker malunnartumik oqallinnermi pikani tunngavilersorluarluni inatsisini aallaaveqartunik oqallinnermi peqataavoq. Sinneri tamarmi naamik, malunnartumik. Partiini oqariartuuteqartut Naleraq minillugu naamik. Malinnaasimarpasinngillat akerliorusunnermik. Preben Stork. Qujan. Alianaalaarpugummi arfininngornermi unnukkut. Sapaatinnguliivippoq ukorsi. Nuliannguara aamma aasussaassavara. Aap. Utoqqatserpunga Margrethe apeqqutigisaa. Hov, aana. Immaqa una siullutilaarlugu Lars Jørgensen apeqqutaa. Folketingimut ilaasortaasartut maanngaanniit peerneqaraluarpata qanoq isumaqarpit? Ilaa oqaannaraanni rigsfællesskab uagutsinnut iluaqutaanngilaq. Aap, ilumoorluinnarpoq. Imatut inissisimavoq. Uagut aqagu inuiaat kalaallit taasigaluarutta namminiilivikkusulluta arlaatigut, taava taaseriarluta Folketingimi akuerineqassaaq, taava ilaasortaat piiginnassapput. Danmarkimi taasitsisussaanngillat innuttaasunut tunngaviusumik inatsisertinngooq allanngorlugu. Ila aallartitaqarunnaarsinnaassagut. Taamatut oqariartuutiginikuuaat. Tassa aamma isumaqarpoq. Massakkut oqaannarsinnaavugut Danmarkimi Folketingimi aallartitaqarnianngilagut. Tassa. Piumasarisinnaanngilaat innersuussissasugut. Partiit tamarmik oqarpata, okay. Uagut Folketingimiititaqarnianngilagut, taava tassa. Tunngaviugummi maani Inatsisartuni partiinik aallaaveqarnissaa taamatut nalinginnaasumik qineqqusaartitsisoqaleraangat Folketingimut. Taamaammat una ilumoorluinnarpoq, oqaannartariaqaraluarpugut tassa tamaanga killeqarpoq. Taava Margrethe apeqqutigisaa una, Aajap Folketingimi ammaanermi oqaaserisaa kalaallisut naalisarsinnaaviuk? Aap, Danmarkimi Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaat Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq: Illoqarfiit inerisartariaqarpagut, nunaqarfiit pilersuilluartut ajunngillat. Kisianni nunaqarfiit mikinerit matoraannagassaapput, qulakkeerlugit illoqarfissuarni nuussornissaat innuttaasut tassaniittut naturligt. Ila taamaasiinnassapput, matuinnassapput. Qullissat taamaasineqarnikuuvoq. Kangerlussuaq tassunga ingerlavoq. Narsarsuaq tassunga ingerlavoq. Piumasani pivai mittarfissuarni inatsimmi tunngatillugu assersuutitut taassagaanni. Tassa inuiaat kalaallit tassani aqutsisuunngillat. Folketingimi piumasarisaa malippasippaat. Skål. Ilinniartitarsi. Ersareqaatit EU 19. Torrak. Skubik Samuelsen allappoq: Maani Qeqertami inuiaat kina kalaaliugamut tiguartisimaartut ikakkaluit suna oqallisissiaq annertusinnaasoq tulliuppisiuk? Ukorsiinnguinnaa tulliani oqallisissiatut sanavianngilarput taanna. Aalajangiiffissatut siunnersuut qaqitsissaagut. Massakkummi takuarsi Demokraatit paasinnikkamik tunngavianut. Siulittaasua. Kisianni oqaaseqartua tapersersugaanagu ILO 169. Aperigaluarpara toqqaannaq tapersernerat. Tapersinngikkunikku tassa Inuit Ataqatigiit, Demokraatit Atassullu piniartut puisit amiinik tunisisinnaannginnerat massakkut tassa unitsinnissaa suliarivaat oqaaseqaamminni oqariartuumminni. Taanna uanga pinngitsoorusuppara. Taamaammat taasitsinissaq aalajangiiffissatut siunnersuummik ukiamut qaqitsissaagut arlalinnik. Siullertut soorunami kina kalaaliugamut tunngavissiineq suliarivara. Massakkut oqallisigaarput takuniarlugu paasinnittoqarpa? Qujanartumik paasinnittoqariartorpoq. Demokraatit siuttuat paaserpasippaa. Neriuppunga taava partiip ukiamut isummerfigimaaraa aamma oqariartuutaa malillugu. Siumut ersareqaaq Inuit Ataqatigiit akerlerluinnaanik paasinnilluni ILO 169 malillugu isummernissaq ajornanngitsoralaajusoq. Ersareqaat taamaammat naatsorsuutigigutsigu Demokraatit Siumullu peqataassasut taava inuiaat kalaallit ukiamut kinaassuseqarnissaannik inissiissaagut. Taava qanoq isumaqarpa? Kalaallit kinaassuseqalerpata. Takorloorsiummi tupinnaraluttuaq kalaaliinnaat Inatsisartuni taasisarpata. Kalaaliinnaat inatsisartuusarpata. Naa, ilaa qanoq ulorianaq. Aatsaat tassa inunnik immikkoortitsineq. Sooruna danskit Inatsisartunut ilaaqusaanngitsut, taasequsaanngitsut. Sooruna norskit, Spaniamiut, Thailandimiut, danskisut innuttaassuseqanngitsut, Inatsisartuniissinnaanngitsut, taasisinnaanngitsut. Sooruna danskit kisimik. Kina tassani immikkut inissiigami inunnik qanoq immikkoortitseraluni. Naqqittariaqarparput ila taanna, aaqqittariaqarparput. Soorunami kalaallit suniarnerluta aalajangertussaavarput. Nunasiaataasimanerup kinguneranik namminiilivinnissatsinnik periarfissinneqarnikuunngilagut 1953-imi salloqittagaalluta innuttaasut taasisinnagit danskit naalagaaffiannut pulatinneqarnikuuvugut nunasiaataanermik. Uagut piumasarinngilarput taannartaa. Taasitsisoqarnikuunngilaq nunatsinni. Taamaammat taanna tullinnguutissaaq. Taava taanna inissereerpat tunngaviusumik inatsisiliortut nalussanngilaat ukua taasisinnaasut automatiskimik soorunami meeraallu innuttaasunngussapput, allat maani inunngortut, kalaallit oqaluttut, maanga uummateqartut innuttaassutsimik aamma pilersinneqarsinnaapput inatsisitigut. Ajornanngilaq. Imaluunniit qanorlia oqaatigissappat Inuit Ataqatigiit piumanagu taamatut. Oo, tupinnalaartorujuk. Qanoruna allattoq. Alfred Rasmussen. Soormitaavamiuna taamatut IA-kkut isummeqqasut. Mette Frederiksenmutsilu naapinnerisa matoqqasumik kingorna IA politikkia allannguuteqarnera paasinarpoq. 1972 IA pilersinneqarnerani anguniagaanut, partiit anguniagaannut tunutsivoq ilumut. Namminiilivinnissamik anguniagallit nungussimapput. Aasivik 1977 oqariartuutaat aamma kimeerupput. Ja. Tassa uanga isumalioraluarama aamma IA suleqatigalugu Inuit Ataqatigiit. Kisianni immaqa suleqatigiissitsisut atialu taanna atoreerluni. Qanortut allatut taaneqarsinnaapput Inuit Ataqatigiit. Kisianni tassaniipput malunnartumik. Ajoraluartumik. Naalakkersuisooqatigileratsigit uanga isumalioraluarpunga Inuit Ataqatigiit suleqatigisussaagipput. Tunngaviatigut oqariartuutit ukua. Uanga isumaqatigigakkit. Allamiuluanngilanga pingaartitsivunga. Periarfisseerusuppunga pisinnaatitaaffeqarlunga. Taasisinnaaneq pisinnaatitaaffiunngilaq tamanut atuuttoq. Allami innuttaassuseqarfeqaruit tassani taasisinnaavutit. Maani pisinnaatitaaffiunngilaq. Inatsisitigut aalajangerneqartarput kikkut taasisinnaanersut. Taamaammat immaqa una kingulleq takkuttoq Mathias Nuno Nikolajsen suleqatigiuminarpisi? Naalakkersuisooqatigiinni anisitaagatta taamatut nipeqartippalunngilatigut. Allaammi naamik Atassut Demokraatillu oqarput illuatungiliuttutut isumaqatigiinnavianngilagut sumilluunniit. Qasseriarluta kingorna assigiimmik taasinikuuvugut, oqaloqatigiittarpugut, suleqatigiittarpugut. Suleqatigiuminartorujuuvugut, isumaqatigiuminaattorujuusarunartuununa, nammineq isumaqaratta, tunngavilersortaratta. Silaannarmiit tigooqqaanani politikkeqarluni apoqaaffiunartorujuugami. Sungiusimannginnamikku ersarissumik politikkeqarnissaq. Maluginiarsiuk kina kalaaliua oqaluuserinerani. Inuit Ataqatigiit isumminngilaq. Oqanngilaq ukua kalaaliupput. Taasinnguamilluunniit isummernikuunngillat pingaarutilinnik inuiaqatigiinnut. Qaasiuinnarnikuupput. Nunaqavissulluunniit kikkuunersut taasinnaanngilaat. Tupinnalaartorujorujorujorujuuvoq. Nå, ukorsiinnguinnaq 80 ataatilaarpagut massakkut, malinnaasut immaqa aamma unnuppallaaleriarmat. Aqagu naatsorsuutigaara livelaarumaarlunga. Taamaammat unnummut tamaanga killikkallalaariarlusi qujananngoqaasi malinnaagassi, tusaqqissaagut aqagu malinnaagisi, unnukkut naluara arsaattoqassanersoq. Arlaat arsaattunik malinnaasarpaa. Aqagu arfineq-pingasunut unnukkut ajorpaa, ajunngilaa. Taqisaa, skål. Leffe. Naa. Imigassartorneq ajorama. Taamaammat una. Ajunngilaq, ajunngilaq, torrak akivassinga. Unnummut tamaanga killikkallaqisa. Aqagumut tusassuugut, sinilluarisi. Qujanarujussuaq.